Первая пятничная молитва зимой 23-го года. Где ваши папахи, бурки? Шу тулупаш мичахь ю? Вот так, иштта. А, видео йоккхуш ву Мухьаммад. Иштта буьрса Ӏа ду-кх вайн дода. Вот такая у нас вот лютая зима. ДӀахӀиттал, тата. ДӀахӀиттал, сурт доккхур ду шу, баккхий нах обычно сурт доккхучу хенахь, до видео йоккхучу хенахь сурт доккхучу дӀавуьтуш Ӏийр ду-кх шу баккхий нах. Мухьаммад, тидам бина ахь баккхий нах видео йоккхучу хенахь сурт доккхучу дӀавуьтарх по привычке, дикий сурт доккхуш санна, шаьш даккхий хилла хаьа шу, иштта дӀахӀиттийша йоккхуш видео ю шуна. Дег ца дийца ца дал, Бексот. А, дер дар. А, дӀаваттал та, дӀаваттал. ДӀа ма важа вай, цхьа сурт даккхийта шу беза бехир дар. Алма. Вай тобун тӀера дӀаватта. Ваха, жукъе ватта. Ӏане цхьа сурт доккхур дар вай безаман.